السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم، لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Silatur Rahimor group thánda óiye de, tuáñr kúilla thánda óiye de, tolla thánda óiye de ri. Mashallah. Te keén asó, Hafizur Rahman? Tuáñre to dawot dilam, ódin hána goijjíl de edin. No aiyó. Beggún accíl itará. Ibrahim accíl, Abdul Sharif accíl, Ibrahim accíl. Mashallah, manúic óil, 20-40 zon hañsá-hañsí óil beggúne. Yar moto uggúa goijjúm, uggúa de asé, Bangla hoto uggúa general, army general uggúa de asé, aibar hotá asé. Íballa uggúa hána goijjúm, inshallah, íba aile de asé. Tuáñra beggúnore dhaile aiba diri. Ar uggúa, mashallah, itará hefzo goijjé Kuranore, beci Allah taala de asé, Kuranor borkot, Kuranor de asé, hefzo gorar borkot beci, mashallah. Tai nuzule Kuran to Saudi Arab, endilla Arze Mukaddas ókkol zin asé, Kuran nazil óiye de. Tai itar dec ókkol de asé mani hín, zeén Saudi Arab, in beggún Kuranor borkot. Kuranore telawot goron, Kuranor maze, gorar maze beci beci foron. Te in beca beci Allah taalar fokkottún de asé, ajar ókkol sowab ókkol dibo hoiye. Ar Kuranore hefzo gorar fúañti fúañti, fokot mane hefzo gorar maze de asé mani fozilot nai. Te zin de asé hádisor maze hefzo gorar babote mane fokot hefzo gore de, hé babote hotá aiccé, in hádis beggún zaif. Asol hotá óilde, asole háfez, tai Arobor decor maze, Arobor lugotor maze, Arobor de asé córiyotor istilahor maze háfez hoó de, Kuranor háfezore hoó de no. Háfez hoó de hádisor ziba, hádisore hefzo gorí fare de háfezul hádis. Toi Kuranore hefzo gorónolla buli are, hefzo gorón bála de kiyé hoilé, ze Kuranor ze asé, ze ayat ókkol asé, córiya hákam ókkol asé, ze faraez ókkol asé, ze jihador hotá ókkol asé, Kuranor ze Te dilla mozunor hotá ókkol óiye, kosas ókkol asé, ibratolla buli are. Ín beggúnore zate Kuranor maze asé mani dagik bar dagik. Beci gehri sáte Kuranore mani mana mafhum loi, tafsil loi are mutala goribar babote hotá aiccé dua. Toi fokot mana hefzo goille, Kuranor mana mafhum no buzile, toi coriyot kengori buzibo? Coriyotor ulum kengori buzibo? Hétolla buli are Kuranore hefzo gora yián ekkán date kiyólla buli are hefzo goribolla hoódde. Kuranor de asé mana mafhum, tafsir, hadisor elom, hín foribar somot de dalail ókkol Kuranor aibo, hínore dang dang yad táke fán, buzite asan ó fán, hétolla hefzo gora foré de. Saudi Arabor maze hás gori zedún fonná fore, ere cék ókkol, doktor ókkol, beggún hafez Kuran. Kuranore hefzo gore kiyólla, coriyotor ulumore buzibálla, dang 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 dalail. Toi Kuranor asol moksod óilde mana mafhum buza. Kuranor moksod óilde mana mafhum inore buza. Toi mana mafhum no buzile mana fokot añára decor maze hafez bane dua, híbar zoriya de asé hono kisimor de asé ende mukiyadi fori fare de yián diriwa, mukiyadi fori fare de yián. Toi mukiyadi fori fare de yián, toi hín de asé Kuranor uore zodi mani amol no, Kuranor mana mafhum no buzile, ín moribar fúañti fúañti Kuran ayat ín fore zaibo goi. Toi Kuranor ze ayator uore zin foijje, inore amol goribo de hoótte, Kuranor mana mafhum buzile. Kuranor maze asé nomazor babote ki hukum aiccé, tayammumor babote ki hukum aiccé, endilla min kullil wujuh tamam coriyotor ulumore buzibálla. Nuzule Kuranor de asé hakikotore buzibálla buli are Kuranore hefzo gora foré de, mana mafhum buzibálla, tafsir buzibálla. Toi moksod yián, yián gora foré dua. Toi hín buzi are nizor górore, macarare esla gora, somajore esla gora, batel loi mukabela gora, toi baade asé hók ham ókkol gora, toi Allah taala zin hukum goijje inore gora, zin de asé cúri de inore cúri diya. Ene Kuranor maze asé, قال الله عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. E ayat iba beggún hotá aigiyé goi. Allah Rosule zin ainne, وما آتاكم الرسول فخذوه, tuáñra inore dóri rakó, dóro inore. Amoror siga فخذوه hoóde iba de asé mani al-amr bil wajib, oba din de asé istiqrariyot, mout foijjonto Kuranore dóri táka foribo. Zin ainne coriyot zin ainne dóri táka foribo. Dóri tákon mani amol goron de. وما نهاكم عنه فانتهوا. Allar nobiye, Allah taala ze hukum di beçai, yián no goijjo, yián no goijjo, ze nawahi ókkol asé, ze siz ókkol asé nobiye mana goijje, Allar zoriya, wahir zoriya, hínore no goron, hínore cúri don, فانتهوا. E moksod yián, Kuranore hefzo gorar moksod óilde ki, Kuranor mana mafhumore buzon, coriyotore buzon, hé mozin de asé macarar maze Kuranor dawot don. Ar uggwá ayator maze hoór, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Toi musolman ókkolor cán óilde ki yián hoilé, mout foijjonto, kiyamot foijjonto, maiyafuain morotfuain Kuranore buzi are, mana mafhum buzi are, Allar torof dawot diya. O manúcor torof bála manúc honnúa asé, ze manúc Allar torof dawot diya. ومن أحسن قولا, sobse behterin manúc óilde Allah taalar hotá loi are maincóre de asé dawot don. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Sáhaba ókkole de asé edún musibotor októr maze dawot diye, ziín ziín goittó hoiye híin gorí faijje, ziín kurbani dibolla hoiye kurbani di faijje, ziín de asé mukabala gora hoiye mukabala gorí faijje. Kiyólla? Kuranore buijjé de tolla. Allahu Akbar. Te Kuranor de asé taháfiz gore de, córiyotor ulumore, kitabore foribólla buli are foille Kuranor de asé ayat ókkol dán dán yad táke fán. Tará decór moulovi sáb ókkole de asé mani moulovi ói zagói, beggún ói zagói. Kintu uggwá Kuranor dolil no zane, uggwá Kuranor de asé hotá loi ar uggwá Kuranor dolil de asé mani di no zane. Ekkán mozur ore duwa uggwá Kuran ayat hoi no zane, mana mafhum no zane. Te hádis loi totbik di no zane. Kiyólla Kuranor tafsir óilde awwal tafsir hádis. Foila uggwá hotá óilde tafsirul Kuran bil Kuran. Kuranore Kuranor ayat loi buza. Uggwá ayator tafsir ar uggwá ayator maze goijje, ar ekkán zagar maze goijje. Ar uggwá tafsirul Kuran bil ahadis. Kuranor tafsir de asé hádisor zoriya. Te etolla Kuranore Kuranot buza foribo, Kuranore hádis loi buza foribo. Te taharif no gora foribo, mani oinno oinno golot, mani mafhum de asé zin mufassirin ókkole no lo, híndilla no gora foribo. Hín amma beci guná, guná. beci boro guná. Te etolla añára de asé ki óilde natiyain, añár natiyain, te macállah tará hefzo goijjé de, cáhada faiyé de beci kúci laiggé. Dilor mazé beca beci de asé itminan óiye. Hándanor bútottu de asé maiyafuain iyáre awwal marra. Añárar hándanor maiyafuaindor mazé awwal marra. Ar hono mikká óiye no hono hobo, te baade asé alhamdulillah Kuranore hefzo goijjé. 30 fara Kuranore hefzo goron ete mamuli hotá no. Te Allah taala Kuranore hefzo goríballa buli endilla Allah demak diyé de tolla hefzo goríba. Oinno hono yad no táke. Hádis de asé 500 maincóttu moloi sábor diya, 500 hádis uddá yad nai maincóttu, ma assanot. Mar giya de asé, rejal ókkol loiyaré, sonod rejal loiyaré, 500 hádis uddá moloi ókkolottu yad nai. Te endilla de asé mani, etolla hoóidde ki, añárar hándanor mazé bála bála háfez ókkol toiyar ók, endilla háfez ókkol toiyar ók, te endilla de asé mufassir ókkol, muballeg ókkol, dai ókkol, mujahed ókkol toiyar ók. Te dua goijjí, Allah taala de asé dini zonore Kuranor uore amol goríballa, Kuran yad táibolla, Kuranor tofsir, maana, mafhum buzíballa Allah toufik douk. Te beca beci dua goijjí. Te tuáñra yó nizor fuain beggúnore, macállah, endilla Kuranore hefzo goron, ulume coriare buzon, Kuranor maana, mafhum, tofsir ókkol buzon. Kuranore forar fuáñti fuáñti maana, mafhum buza foribo. Kuranore fuáñti, foribar fuáñti fuáñti maana, mafhum buza foribo. Te hín buzíle ene Kuranor moza aibo, Kuran coriyotor uore amol goitte asan óibo. Hon zagar mazé ki hókum diye, hondilla diye, hondilla diye, masala ókkol dara istinbat gorí faribo. Te endilla ari. Te zeénni Kuranor mazé alif, lam, mim, hén hoiyé, iín hórufe mukattaat, iínor maana Allah bade honikka no zane. Iínor sigaye razdat Allah zane de. Zalikal kitabu la raiba fi. Zalikal kitabu mani, ó kitab uba, de kitab iba ari mani. Musharun ilaihi de asé mani, iba zalika boidalla buli estemal óileyo, Kuranor de asé, e hédayot Kuran ibare hoó de. Kuran uba, ziba niki asmanottú nazil goijjé. Zalikal kitabu la raiba fi. La raiba fi mani la shakka fi. Koi Kuran iba, ibar mazé zedún hákam ókkol, zedún hókum ókkol, zedún córiyot ókkol tonfiz goijjé, í beggún, inor mazé ki nai? Cók nai. La raiba fi mani la shakka fi. Hudan lil muttaqin. Te Kuran iba hedayet dibo, hedayet dibo de Allah muttaqin ókkololla. Muttakinor maana óilde ki? Gunáre cúri don, bála ham gorí faron. Maasiyatore cúri don, baade asé bála ham ókkol Allar nobi hoiyé de, Allar hókum goijjé de hín gorí faron. Ei ítara hedayet faibo de. Zin de asé mani córiyotor baáre, córiyotor hélaf sole ítara hedayet no faibo. Te hedayet ma hotte faibo de, Kuranor maana mafhum buzile. Kuranor maana mafhum buzile to ene de asé Kuranor córiyotore buzibo. Te ende Kuranore fore de maincé, ende telawotor suwab faibo, telawotor suwab faibo, telawotor ajar faibo, motor de asé morotaba uddúr no óibo. Zeddúr Kuranore buzi buzi are hefzo goron, Kuranor maana mafhumore buzon, asol dorojat óilde héçe. Endilla Kuranore en forera dhan, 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 dhan foriyo fora foribo, mukosto, endilla maana mafhum endilla buza foribo. Córiyotore endilla buza foribo. Te Allah taala de asé, fura ummote muslimare, beggúnore, añárar hándanor mazé ze zeçé asé eçé, Kuranor hefzo goríbolla, Kuranor de asé bála gorí tofsir, Kuranor de asé maana mafhum buzíbolla amol goríbolla toufik douk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. No, no. Oinno, oinno, oinno. Allah tabaroku wa taalar beintaha cúkuriya ze Allah tabaroku wa taala endilla mojlis ekkán añáráre goráiye. Añára gorí faijjí Allah tabaroku wa taalar toufik loi. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا مولانا محمد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغدوا عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا، ولا تكن الخامسة. صدق الله المولانا العظيم. Mere azizo, Hozrot ulamaye keram, murobbiyan ezam, Allah tabaraka wa taalar beinteha cúkuriya ze Allah tabaraka wa taala asman edde zobinoré rakíyaré en ekkán zaga dekíle taajjub lage, en ekkán zaga, ze zagaré niki sailé mottor ekkán taajjub lage de, endilla zagar mazé Allah tabaraka wa taala Kuran Córiforé hefazot goríbore hoiyé de yián, Allah Kuranor mazé hoiyé de yián, waki sóiyi en goiyaré dekíle mottor ehsas ai. Allah tabaraka wa taala formadde, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Allah tabaraka wa taala formadde, Kuran Córiforé añí nazil goijjí, e Kuran Córiforé añí Kúdaye hefazot goijjúm. Allah tabaraka wa taala hefazot goríbo hoiyé de yián, añára Kuran Córif foriyaré endilla endilla zagar mazé, ottór mazé Kurani taalim diyaré, endilla maiyafuain ókkol háfez gorar, íin dekíyaré añáráttu lagedde waki sóiyi, aró añárar iman mozbut ói zargói. Dekíyaré saiyaré, hálot ókkol sai, endilla refuzir obostár mazé, ene hondilla kothín obostát, ottíyo telfalor sáni, dhákottíyo telfalor sáni, saré dhákottu telfalor sáni, e zagar mazé Kuran Córiforé yad gorí, mukiyadi gorí, mukhosto gorí, Kuran Córiforé háfez goijjé, ene añár kúsusan añár boin zibáye goijjé, íbar beinteha cúkuriya, beinteha cúkuriya. Allah tabaraka wa taala kiyamotor maçor mazé ajor azim dibo hoódde hín endilla zaat fordanocin maa boin ókkolor lage. Allah tabaraka wa taala beca beci, beca beci afzol ókkol raikké Kuran Córifor. Kuran Córifor afzol ókkol hoóite sailé fúrai no faribó. Ene Allah tabaraka wa taala formadde, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Allah tabaraka wa taala formadde, zanonna loi, no zanonna loi, honódin ek borabor óit no faribó. Tóile zanonna óile zetará niki dini elóm fori, ene Kuranor taalim di, cíkka diyaré, ene zetará niki Kurani mahfilor mazé fori táke, Allah tabaraka wa taala hoódde ítara zanonna, hítara loiyaré no zanonna ziín asé iín loiyaré ek borabor honóttot ói no faribó. Hé hísaboré eén dekíle kúci lagedde, sukúr faní aitó sar. Eén ekkán zagar mazé Allah tabaraka wa taala rahámot de korom loiyaré añár muhtaram háfez sáfor górwaliye bicí mehénot gorí, bicí taarif ókkol asé. Ene endilla zagar mazé Kuran Córiforé hefzo gorai háfez niyalat diyan añáráttu ontoror bútotti kúci aiyér.